Сигаретний туман опадає в кальян, і конкретний роман крутить хитрих лихвян. Пані трошки вгадав, хоче быццам ліхтар. Тут слугує туга, тут настрой господар. Пані трошки вгадав, хоче быццам ліхтар. Тут слугує туга, тут настрой господар. Шаркі змову вядуць, захапляюцца плют. Пані трошкі ўгадаў, і ліхвян не стары. І хмялее ліхвян, і не лічыць адсоткі, і штурхаецца жарсць у людскім гушчары. І хмялее ліхвян, не лічыць адсоткі, і штурхаецца жарсць у людскім гушчары. Як на шалях маўчыць, і пяшчота была, здрада цёмных начэй і спагада зары. І газеты камін сарамліва палае, і ўцякае ўспамін ад абдымкаў далей, і каменны камін сарамліва палае, і ўцякае ўспамін ад абдымкаў далей. Сашка, давай! Эй! Звыклі ўсе да ахвяр у нязвыклай ахвярні. Чырванець перасталі сырыя муры. Шукацца прыйшлі беспрабуднай кавярні. Пані трошкі ўгадаў, і ліхвяр не стары, ашукацца прыйшлі беспрабуднай кавярні. Пані трошкі ў гадах. Ну і што? І ліхвяр не стары.